Croeso eto un o sesiynau Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn Eisteddfod AmGen 2021. Mae'n od i feddwl, ond 20 mlynedd i'r haf lenni, yn haf 1981, nath criw o ferched o Gymru ddechrau ar eu taith gerdded i Nghomin Greenham, i wersyll milwrol tu allan i Newbury. A phwrpas y ffocws yr gorymdaeth yna oedd protestio yn erbyn taflegrau niwclear oedd yn cael ei gosod yn y gwersyll ar y pryd. Cruise missiles ddath yn rhan o'n geirfa ni yn ystod yr 80au a'r 90au. Fe nath menywod ddechrau cerdded o Gaerdydd, ond nhw yn cynrychioli mudiad o'r enw Women for Life on Earth. Fe gyrraeddo nhw Nghomin Greenham ar Fedi 5, 1981, ac wrth gyrraedd sylweddoli bod cerdded yn ei hunan ddim yn ddigon, ond nhw ddim yn cael yr sylw o'n nhw'n teimlo o'n nhw'n heiddi ac fe benderfynon nhw aros. Fe oedd na wersyll yn Nghomin Greenham am just 20 mlynedd, a 4 mlynedd ar 15 tan y flwyddyn 2000. Syndod i feddwl bod y gwersyll wedi parhau mor hir a bod angen iddo barhau mor hir. Beth ni am wneud heddi, mae yna 4 wedi ymuno y fi, y 4 wedi bod yn rhan o Nghomin Greenham mewn gwahanol ffyrdd, a Nghomin Greenham wedi bod yn rhan o'i bodau nhw yn ystod y cyfnod yr 80au a 90au a mewn i'r ganrif yma. Gai groesawu Menna Elfyn, Jill Evans, Awel Erini a Medi James. Diolch i'r 4 ohonoch chi am ymuno. Dwi'n mynd i ddechrau trwy ofyn i chi gyflwyno'ch hunain, i gyflwyno'ch hunain heddi, ond hefyd pwy oedd y person yn yr 80au fuodd yn rhan o'r brotest yna. Pwy oedd Menna Elfyn, Medi James, Awel Erini a Jill Evans yn 1981. A dwi'n mynd i ddechrau gyda chi, Menna. Wel, Menna Elfyn yn enw i, dwi'n fardd ac yn ddramodydd, ond yn 1981 o'n i yn ddarlithydd rhan amser yng Ngholeg Dewi Sant Llambed. O'n i hefyd â merch fach 3 blwydd oed, a bachgen gafodd ei eni yn ystod y flwyddyn 1981, felly oedd digon i wneud, a hefyd o'n i trio sgwennu'r un pryd. Diolch. Ac erbyn hynny, mae nawr llyfrau ydych chi o farddoniaeth wedi gyhoeddi hefyd, yn dod? Oedd 2 neu 3 cyfrol wedi ei gyhoeddi, a llawer ohonyn nhw'n ymwneud â digwyddiadau fel heddwch wrth gwrs. Diolch. Gai droi nawr at Jill Evans. Yn wleidydd oedd hi ar y cyfnod na, ond lle oedd Jill Evans yn yr 80au? Wel, o'n i'n 22 oed yn ymchwilydd yn Polytechnic, oedd pryd hynny am Prifysgol Morgannwg erbyn hyn yn Treforest, ac fe gymerais i rhan yn y daith gwreiddiol o Gaerdydd. Es i ddim yr holl ffordd i Greenham, es i Gasnewydd a dod yn ôl, ond oedd e'n rhywbeth arwydd y cael i fi yn ngwaith yn y mudiad heddwch sydd yn parhau heddi. Diolch, Jill. Awel Erini, lle o ti yn 1981? O'n i'n byw yn Gaernarfon, o'n i'n gweithio'r cymuned ar stad Maes Barcer. O'n i'n 27 oed. O'n i di arwyddodd yn ni fod yn rhan o'r civil defence ar y bryd. O ryw mudiad i amddiffyn ni hunan o dan drysau mewn tŷ os oedd ffasiwn beth a bom niwclear. A rwan, ac wedyn wrth gwrs yn mynd yn rhan o'r mudiad heddwch ar y pryd. A wedyn, rwan dwi yn fam o 9 i hogan fach 19 mis ac yn byw yn Llafrothen. Diolch, diolch. A Medi James? Dwi ar hyn o bryd yn byw yn Aberystwyth, mae ngyrfa i wedi bod yn y maes Cymraeg i oedolion. Ac yn 1981, o'n i 7 milltir i fyny'r ffordd yn byw yn Halabont, yng Ngheredigion. O gen i babi bach oedd yn flwydd oed ac o'n i yn
disgwyl ail blentyn diwedd blwyddyn 1981. A felly, ie, dyna'n hanes i. Gai ofyn i'r beder ohonoch chi, Jill, wyt ti wedi dechrau crybwyll fe ysdi rhan o'r daith. Beth oedd eich cyswllt cyntaf chi gyda'r hyn oedd yn digwydd yn Nghomin Greenham? Sut ddethoch chi wybod beth oedd yn digwydd? Sut ddethoch chi glywed am y menywod oedd yn cerdded a sefydlu'r gwersyll? Wel, o'n i'n byw yn y Rhondda, dwi dal i byw yn y Rhondda. Ac oeddwn ni wedi sefydlu AR-LEIN Rhondda ym mis Mawrth yr un blwyddyn. Ac oedden gweithgar iawn, oedden ni'n protestio bron pob penwythnos. Ac felly oedden ni'n cael pob math o gwahoddiad i gymryd rhan mewn pethau gwahanol. A daeth y llythyr yma yn sôn am y daith o Gaerdydd i Greenham. Ac oedden ni'n meddwl bod rhaid i ni gefnogi fe a bod yn rhan ohono fe, ond eto ar y pryd oedd e jyst yn un peth ymhlith lot o bethau eraill oedd yn digwydd. Ond fe as 5 ohono ni o Rhondda lawr i gymryd rhan yn y rhan gyntaf i Gasnewydd. Ac wedyn, os gwrs, oedden ni ddim yn clywed dim amdano fe, nes bod y menywod yn cyrraedd Greenham a cadwyno a'i hunain i'r ffens a penderfynu aros. Ac ar ôl hynny, oedden ni'n gallu chwarae rhan llawer mwy blaengar yn cefnogi nhw ac yn mynd i Greenham. Diolch. Menna, Medi, sut ddethoch chi yn famau ifanc i glywed am yr hyn oedd yn digwydd na? Wel, o fod yn fam newydd ac sefyllfa anferthol bod yn fam newydd ac chi'n bod yn wirioneddol bryderus am yn hun ac yn sicr am ddyfodol yr bwndel bach newydd yma. Oedd hwnna, dwi'n meddwl, yn bryder ac yn dod â bywyd newydd i mewn i'r byd hefyd ac yn meddwl am y dyfodol. Oedd CND Cymru, wrth gwrs, mewn pentre ble oedden ni, oedd na nifer o gelloedd o AR-LEIN Cymru ac oedd hwnnw hwnnw oedd yn dod ar negeseuon cyntaf am Greenham i fi, dwi'n credu. Ond hefyd, ymholyg yn hynna oedd ymgyrchoedd Cymdeithas yr Iaith. Ac oedden ni'n cael y wybodaeth drwy Cymdeithas yr Iaith ac yn gweld y menywod yma, ffordd oedden nhw yn, be oedd yr ymateb y wasg yn enwedig, a Cymdeithas yr Iaith yn dod â dulliau o di-drais o sut oeddech chi yn ymddwyn i fygythiadau fel yna. Felly oedd y negeseuon oedden ni'n gael yn wledig felly oedd drwy AR-LEIN Cymru a drwy Cymdeithas yr Iaith. Ie, mae hwnna'n ddiddorol achos dyna yng nghyswllt i hefyd, Medi, byw yn y gorllewin, y cysylltiad na rhwng Cymdeithas yr Iaith a AR-LEIN. Ond y llawer yn mynd mlaen hefyd ymreideth. Ac fi'n cofio digwyddiadau, protestiadau ymreideth achos oedd na wersyll neu safle Americanaidd ac oedd pethau sinister yn digwydd yna. Oedd na rhyw ddirgelwch ynglyn â'r hyn oedd yn digwydd yno. Ac fi'n siŵr bod ni wedi cael o leia os na 2 brotest yn ymreideth. Oedd yn tipyn agosach i rywun oedd a plant. A fi'n cofio torri ffens ymreideth a cael yn arestio. A y syndod oedd, es i'r llys, a mi ges i'r rhyddhad diamod, achos o'n i wedi mynnu bod fi'n cael yr hawl i holi y blismones nath yn arestio i, ynglyn â'i safbwyntiau hi am heddwch. A doedd hi ddim yn bresennol, a wy'n meddwl bod y llys wedi penderfynu, mae'n haws, jyst gael ei honni fi'n gatre, ynddo mas o'r ffordd. A lot o bethau fel yna'n digwydd bryd hynny, ynddo oedd pobl ddim eisiau gormod o dwrw a sŵn ynghylch heddwch ynglyn â protestio. Mae hwnna'n dod atgof, ac o'n i ddim yn cofio Mena dy fod ti yna, ond yn sicr o'n ferch arall o dal y bont ymreideth gyda fi, ac oedden ni wedi gwneud yr un peth a wedi cael yn arestio. A wrth gwrs, dwi'n credu mod i yn disgwyl pan nes i weithredu, ond o'n i wedi mynd tua 8 mis, felly o'n i yn
y llys, chi'n bod yn eitha beichio, gyda'n meddwl falle na dyna pam, oedd yn wedi cymryd piti drosta i. Ond yn sicr o'n i'n teimlo'n ddewr iawn pryd hynny, ac oedd y teimlad yma rhwng merched, ond dwi yn credu oedden ni hefyd wedi lled arfer efo hyn ers y 60au efo Cymdeithas yr Iaith, mod i ddim wedi wneud llawer o ymgyrchu, ond o'n i yn ymwybodol o sut oedd heddlu yn ymateb i chi pryd hynny yng Nghymru falle, oedd yn wahanol iawn i'r sut oedden nhw'n ymddwyn ato chi yn Greenham. A wel yr unig, pryd fes ti nath gyntaf, beth oedd dy gyswllt gyntaf di gyda Comin Greenham? Wel, rhywbeth tebyg i chi gyd yma. Heddiw, o'n i'n rhan o gweithgar iawn o ECND Gwynedd, ac oedd na cyfarfodydd misol, ac pobl yn dod o bob rhan o Penllyn, Arfon, Bangor, i'r cyfarfodydd, ac oedden nhw'n ddangos ffilmiau ynglyn â be fysa'n digwydd os oedd na rhyfel nuclear. A ar y cyfnod yna, oedden ni'n cychwyn trefnu buses i fynd i Greenham, cos erbyn hynny o'n i ddim yna yn y cychwyn, ond mae hyn yn 1982, dwi'n meddwl oedd na buses o Bethesda, Bangor, Gaernarfon, ac oedd pobl o'r stad lle o'n i'n gweithio yn dod hefyd. Ac un stori bach, oedd ni'n siarad efo rhywun sydd oedd yn 8 oed ar y pryd, Tanwen, sydd yn byw wrth y Milepynt ar hyn o bryd. Ac oedd Tanwen yn cofio i mam hi yn gwneud hot cross buns i fynd i Greenham, i rhannu efo pobl ar ôl cyrraedd. Ac oedd dwi'n meddwl bod y milwyr di gwrthod cymryd y hot cross buns, ond oedd na ferch arall yn gwneud Claudia, dwi'n siŵr o rhai ond chi'n cofio Claudia, oedd yn gwneud masks, ac un ochr y masg oedd yn lliwgar ac yr ochr arall oedd yn dywyll ac yn bach yn codi ofn. So rhyw profiadau fel yna yn arwain ni i fewn i be fysa'n digwydd pellach ymlaen. Diolch. Menna am Medi, chi di sôn am fynd i Breidydd. Pryd fuoch chi gynta yn Comin Greenham i hunan? Dwi ddim yn cofio, fi sy yna, unwaith fi sy'n aros, a dim ond aros 2 noson oedd hynna, ond mynd a atgofion fel AR-LEIN o drefnu buses, chi'n gwybod, a James Llangeitho oedden ni'n ddefnyddio, oedd yn mynd ar daith eithriadol o hir, ond be oedd yn ymryderu fi oedd y gost ar y pryd, ond pwy oedd yn dod i mewn i'r adwy, dwi yn cofio merched Capel Bethel Talabont yn talu, chi gwybod, am le oedd y bus, ac oedd nhw'n ferched mewn oed ar y pryd, oedd yn fod o'n talu am sedd ar y bus. Rhai o'n nhw'n dod, ond eraill ddim, ond oedd nhw yn fodlon ariannu pobl merched o ddim yn gallu fforddio gost ar y bus. Ond ie, am y dydd fi si sawl gwaith, ac wrth gwrs mynd â Harry Mŵr efo fi yr tro o dynion, unwaith gafodd dynion y cyfla o fynd yna. Dwi ddim yn cofio, chi'n gwybod, oedd y gwersyll wedi hen sefydlu erbyn hynna. Menna, ti'n cofio? Wel, rhyw 2 gwaith fi ys i gyd, fel ti Medi, mynd am y dydd nes i ddim aros na, un tro, unwaith eto bus yn cael ei drefnu, a mynd a mi sgwennes i gerdd am hynny un tro, ond yn sicr o'n i ddim yn aros nag yn honni mod i wedi bod yn unrhyw beth allweddol i lwyddiant y gwersyll, dim ond fel gwyliwr mwy na lai, yn fe cefnogwr. Ac y 2 tro ola es i oedd nhw'n gyfnodau trist, achos o'n i'n mynd i gefnogi mam Helen Thomas, gas i lladd wrth gwrs yn Greenham, a bues i a ffrind arall yn cefnogi Janet llawer am mynd
i weld yr ardd a i weld lle oedd I farw oedd yn digwyddiad trist. A mae hwnna I ryw raddau wedi taflu ryw gwmwl dros holl egni a brwdfrydedd a hwyl a ryw gredu bod ni'n mynd I ennill. Oedd hwnna'n un ddigwyddiad trist iawn sydd wedi aros da fi bob tro. Cofio'r tro cynta yn llawn yr elfen chwaraeus a wedyn yr elfen bach llawen mwy does. Oedd hynny'n achlysur uffernol yn doedd, y ffaith bod y person ifanc na wedi cael ei lladd trwy ddamwain, ond wedi cael ei lladd yn ystod y cyfnod. Wel, mi fuon ni yn trio cael ymchwiliad neu adolygiad barnwrol i'r peth a methu. Ond oedd hwnna'n broses arall oedd efallai o help I Janet neu efallai ddim, ond mi roedd hi'n gryf drwy'r adeg ac oedd hi'n bwysig wneud y broses yna am fod yn amheuon ynghylch digwyddiadau. Ond mae hynny dangos bod gweithio dros heddwch yn gallu bod yn rhywbeth sydd yn creu diflastod, mwy na diflastod angen. Pan ni'n meddwl am arweinio dros y byd, a wy'n meddwl yn aml am Petra Kelly, mae'n siŵr bod Jill yn gyfarwydd iawn. Petra Kelly, un yn ymgyrchu dros ecoleg a heddwch a cael ei lladd yn y diwedd, ond o'n I gŵr. Jill, beth yw dysgofion di o Nghomin Greenham? Ys ti gerdded I gas newydd y tro cynta? Pryd nes dim weld wedyn? Fel y llaill dwi ddim yn cofio'n union, dwi'n difaru mod I ddim wedi cadw dyddiadau erbyn hyn. Ond fe hys I nôl yn weddol fuan ac oedden ni'n mynd yn eitha reolaidd. Oedd grŵp ohonyn ni o rondder yn llogi fan transit ac yn mynd lan yn hwnna gyda'n pebyll. A just aros dros penwythnos, dim byd mwy na hynny, nes I ddim byw yno. Ond dwi yn cofio rhai o'r protestiadau mawr, Embrace the Base, a'r profiad o orfod cerddi a billtiroedd cyn ffind o lle nad oes neb yn sefyll yn barod, ond hefyd o glymu lluniau plant babis fy mrawd ar y ffens, fel oedd pawb arall yn gwneud, yn clymu dillad babis a rhywbannau i'r ffens. A hwnna ochr yn ochr a'r milwyr tu fewn gyda gynnau a'r ddelwedd mor pwerus yna. Ond un o'r pethau pwysica am Greenham yw'r ffaith bod menywod ym mhob man yn gallu bod yn menywod Greenham hefyd. Dyn ni'n clywed bod Mena a Medi wedi bod yna 2 waith, 3 gwaith, ond oedd menywod yn gallu bod yn menywod Greenham heb bod yna unwaith os oedden nhw'n rhannu'r ddelwedd a cefnogi yr hyn oedd y menywod yn Greenham yn ceisio gwneud. Ac oedden ni I gyd yn gallu gweithio yn ein cymunedau ni yn lleol I gryfhau neges Greenham. A dyna oedd mor werthfawr o'r holl protest I fi. Ie. A wel, Erini, wedi parhau ar ymgyrchu yna. Fysa hynny wedi digwydd heb Nghomin Greenham? Na, bendant. Oedd o'r ysbrydoliaeth o Greenham sydd wedi bendant wedi cyfrannu at beth sydd wedi digwydd wedyn. Dwi'n cofio mynd efo'r bus cyntaf a gweld, fel oedd Jill yn disgrifio, y pethau cael eu hongian ar y ffens a teimlo. A wedyn penderfynu, dwi'n mynd yn ôl ben fy hun, ac oedd gen I motorbike ar y pryd. Dwi'n meddwl, Mary, ti'n cofio hynny? Ac offa fi efo'r rygsac a'r bag ar cefn y beic. Ac oedd hwnna'n profiad mor wahanol I mi na mynd efo'r bus. Cos o'n i'n siŵr pa gat I fynd, ti'n gofod pa gat melyn, wahanol lliwia, wahanol gatia. Falle yna un bach mwy radical na un arall, a o'n i'n hollol siŵr pa un I fynd I fi. Ond
a cyrraedd, a wrth gwrs, oedd na ddim ffordd i gyhoeddi bod chdi ar fi'n cyrraedd, ti jyst yn cyrraedd. A wedyn, oedd pobl ei benders ac yn cysgu yn nhw, a fi am tent bach. A wedyn, yn ar y deg, fel mae'r noson yn mynd, a mae'r canu yn mynd, ac oedd pobl oedden ni'n canu o gwmpas tân bach am oriau. A dwi'n siŵr, Jill, wyt ti'n cofio'r caneuon, mae'r caneuon yna wedi para trwy bob protest wedyn. Oedden ni'n dysgu'r caneuon ar y ffordd lawr ar y bus. A wedyn pan oeddech chi'n gorwedd yna, a mae hyn wedi digwydd yn nifer o llefydd wedyn fel oedd chi gyd yn sôn, cyn di yn trefnu buses i Upper Hayford, i wahanol lefydd eraill ar y pryd, oeddech chi'n defnyddio'r sgiliau oeddech chi'n cael o Greenham, sut ti orwedd, sut ti bod yn ddi-drais, sut ti bod yn cyfeillgar efo'ch gilydd. Oedd rhywna wedi bod yn defnyddiol mewn nifer o llefydd wedyn. Beth oedd dwi wedi ystyried a oedd yn gwylltio fi ar y pryd, oedd chi'n bod y ddelwedd yma oedd y wasg yn ei gyfleu, a oedden ni'n chwerthin wrth feddwl am awel AR-LEIN ar foto beic, chi'n gwybod ynde. Dwi'n cofio rhywun yn Halabont yn gofyn, yn deud wrtha fi, o, chi'n perthyn i CND, dych chi'n vegetarian felly? Ynde, y ddelwedd yma, chymod, na un math o bobl a un math o ferch oedd yn gyrchu yna. Ac mae hwnna'n para efo ni yn anffodus. Ac dyna pam dwi'n meddwl mae mor bwysig bod y pobl sydd falle'n tueddu fod yn dawel ynde, ac o'r sydd yn cael ei gweld yn wahanol, dyn ni gyd yn wahanol, ond torri ar delwedd un math o ferch, un math o berson oedd yn gweithredu fel hwnna. Ond mae'n dal i bara. Ti'n iawn fanna, wy'n meddwl, Medi, ys wy'n cofio pam o'n i yno, rhyw gar crand yn stopio, ti'n gwybod, a rhyw bobl eitha bonheddig yr olwg, a wedyn nhw'n agor bwt y car ac yn rhoi'r holl nwyddau yma. Felly fel wedys ti, o pob gradd o gymdeithas yn dod yn cefnogi, a dynion a merched maith gwrs i ferched oedd y gwersyll yn diwedd, ond jyst cofio'r car crand yma meddwl pwy yw'r hain. Gai ofyn i'r beder ohonoch chi, fe fydd yna lot o drafod ynglyn â ddylai dynion fod yn rhan o'r brotest, a fe oedd yna benderfyniadau ar un adeg i beidio gadael bechgyn dros 10 mlwydd oed i fod yn rhan o'r gwersyll. Oedd hynny yn beth da? Oedd e'n beth pwysig mae protest i fenywod yn unig oedd e? Neu rhywbeth ar y cyrion oedd hynny? Dwi'n meddwl oedd dipyn bach o sioc i ni fel merch. Oedd na bus, llon bus, 35 ohonyn ni, a digwydd bod Jeff Uger oedd ni'n galw fo, oedd y gyrwr y bus. Ac oedd nhw'n gwrthod iddo fo ddwad. So oedd rhaid oedd wedi deud wrth Jeff i ffindio lle arall i aros. Ac ar y pryd, o'n i'n quite taken aback, chymod, ond dwi'n meddwl oedd o'n dechrau meddwl dros y pethau mor bwysig ydi o i ferched neu pethau gyda merched eraill. A oedd llygad chi yn agor wedyn o ran sut oedd grwpiau yn gweithio, grwpiau siarad, lle oedd dynion yn cymryd drosodd yn aml rhyw awdurdod gan dynion mewn grŵp. A dwi'n meddwl bod o'n dechrau proses addysg, dwi'n siŵr pobl eraill. Fi'n credu yr enw menywod dros fywyd ar y ddaear, oedd un o'r pethau oedd wedi ysbrydoli fi yn y lle cyntaf. Dyna beth oedd yn wneud y brotest yma am wahanol, ac oedd dynion wrth gwrs yn weithgar mewn pob math o protestiadau trwy ECND, cymdeithas, a llawer o bethau eraill, streic y glowyr oedd y dod yn ddian wedyn. Ond oedd hwn, oedd Greenham yn unigryw, a dyna beth oedd ei gryfder hefyd, y ffaith bod menywod yn arwain, ac i ddechrau ddim yn eithrio dynion, ond yn arwain. Ac o'n i ddim yn rhan o drafodaeth ynglyn â hyn, ond
dwi'n teimlo mor gryf bod yn hanfodol bod Greenham wedi aros yn fenywod yn unig, a dyna beth dyn ni yn gweld nawr. Wrth edrych yn ôl, dyna un o'r pethau sydd yn sefyll mas am Greenham. Wy'n gytuno'n llwyr, achos oedd na rywunoliaeth, oedd na chwaeroliaeth yn cael ei ddatblygu ar ymwybyddiaeth newydd yma o ferched, a y Prydain a Chymru wedi bod ar ôl America mewn ffordd, chi'n bod, nhw wedi bod yn gwneud y math yna o bethau i ferched yn unig yn America, ond oedd Greenham yn sicr yn agoriad llygad wedyn i bosibiliadau eraill yn dyfeg i sefydliadau eraill fer cymorth i fenywod i allu sefydlu i egwyddorion nhw hunain, yn eu dull nhw hunain. Dwi'n siŵr bod o wedi effeithio ar y genhedlaeth yna o ddynion. Dwi'n meddwl am yng Nghymru a'i ffrindiau fo, am ffrindiau ni erbyn hyn, chi'n bod, sydd yn yr oedran yma. Nath o effeithio, nath o wneud nhw feddwl ddwywaith, dwi'n meddwl, am rôl merched, ynde. Ydy hwnna wedi para? Dwi ddim yn gwybod, mae cymdeithas wedi newid. Ond yn sicr oedd o'n bwysig iawn. Mae merched oedd yn ei redag o, yn ei gynnal o. Ac bod ni gyd yn wahanol, oedd na yn y diwrnod yma dwi'n cofio fynd a gwir, a dwi'n meddwl fi yna drafodaeth eang iawn, a lot o bryderon a angst ynglyn â bod na brotest cymysg yn digwydd. Dwi'n falch bod o wedi digwydd unwaith, achos dwi'n meddwl bod o wedi gyrru'r negas drwodd i'r dynion yna o'n cenhedlaeth ni, ynddo. Sy'n ddifyr edrych ar y cyswllt rhynt yr hyn ddigwyddodd yn Nghomin Greenham a beth sy'n digwydd gyda Me Too yn ystod y flwyddyn neu ddwy ddiwetha. Mae yna gyswllt sy'n cwestiwn sy'n ni'n dweud yn yr is-ymwybod, os nad yn yr ymwybodol bod menywod yn gallu cael llais a bod angen i fenywod cael llais. Menna, nes ti sgwennu am dy brofiad o fod yn Nghomin Greenham, nes ti sgwennu darn o farddoniaeth ynglyn â dydd Sul y Mamau yng Nghomin Greenham. Gai ofyn i ti ddarllen please? Iawn, wy'n falch bod hon, bydden ni ddim wedi dewis hi, ond mae ar maes llafur safon A ar hyn o bryd yn yr ysgolion, felly fi'n cael yr holl ysgolion mewn, a'r holl fyfyrwyr mewn, y disgyblion yn sgwennu at ein holi bod math o bethau. Ond ces syml iawn yw i. Sul y Mamau yn Greenham 1984. Cerdd hir o allgaredd yw, bwrw eira a dynion glas a gwyrdd, brwydro yn erbyn y symbylau, a chwaeroliaeth yn chwarae a thân yn creu anheddau o brennau a blancedi, ac o'n blaen, y ffens. Hon yw'r ffordd newydd, y cynfyd a'r creu a'n dwylo a'r wifren yn ei dyneru, chwarae tŷ bach twt mewn cylch, sgwrsio a chanu, creu a chrio, cadw tŷ di-do. Saffrwm yn codi. Cennin Pedr o Gymru'n blodeuo o dan draed, sgarmesoedd ganol nos, eiddo'n sarn. Cychwyn eto fori, mwyn cyrraedd, codi calon. Cerdd allai fynd ymlaen drwy'n bywyd ydy hon, a wnaeth neb mo'i sgwennu, perthyn i bawb hwnna, fel y Comin, ar erchwyn y di-dangnef yn Greenham. Diolch, Menna. A mae wedi para trwy'n bywydau, yndw e? Fysa Jill Evans wedi bod yn wleidydd Ewropeaidd o'n i bain Nghomin Greenham? Falle, ond un peth yn sicr nes i gario Greenham adre, a mae hi wedi aros gyda fi trwy gydol fy mywyd, a dwi'n sicr bod y profiad o Greenham, a'r hyder a'r cryfder nath ei roi i fi wedi gwneud fi ymwleidydd gwell. Fe welais i ar y pryd y mas o wleidydd o'n i ddim eisiau bod, a dwi'n gobeithio fod i wedi cyflawni hynny yn yng ngwaith i fel aelod seneddol. Pa effaith mae Greenham wedi cael
ar y beder ohonoch chi. Mae'n gwestiwn mor anodd i ofyn, a mae'n gwestiwn lot yn anoddach i ateb. Ond beth yw'r un peth os oes na un peth mae Nghomin Greenham wedi wneud i chi? Beth yw hynny? Yr unig, ga i ddechrau dy ti? Dwi'n meddwl bod na ffordd arall o weithredu. Mae gweithredu wedi aros yn rhywbeth cry gen i ers hynny. Chymod, oes mae o'n dda cael cyfarfodydd a sgwennu llythyrau a wneud wahanol bethau trwy pwyllgor, ond mae'r dewis yna o roed y gorff a bod e actually cael effaith. So dwi yn falch iawn o hynny. Medi, wyt ti'n berson gwahanol achos Nghomin Greenham? Neu mi wyt ti'r person wyt ti oherwydd Nghomin Greenham? Yn sicr, oedd o'n rhan bwysig o'r cyfnod yna, ond oedd o hefyd yn dod at ei gilydd yn y cyfnod hollol newydd i fi o fod yn fam ar cyfrifoldeb yna, am yr cyfrifoldeb yna'n para am yr cyfrifoldeb gan rwy'n wirion, ond hefyd, wirion pobl eraill a'n plant ni'n ond yr hyn dwi'n meddwl o'n i'n weld o, a beth sydd wedi para fo fi ydy pwysigrwydd o gysylltu gyda gwleidyddion ar bw bynnag lefel, a fyddwn ni'n licio sydd gyda ni fwy amser holi Jill, ar tybed faint o bobl oedd yn dod ata ti Jill efo y pryderon yma ac efo syniadau ar sut i fynd i'r afal, a y pobl yma, dynion, beth bynnag, sydd mor bwerus ac yn gallu gwneud penderfyniadau ni sydd yn syrdanol o enbyd. Ond i fi, y pwysigrwydd o hyd yn oed siarad gyda'ch cynghorydd cymdeithas lleol, i fyny rwan mae gynnon ni yn seneddwyr yn hunan yng Nghaerdydd, a pwysigrwydd o bwyso arnyn nhw, pa mor bwysig ydy rôl nhw mor fychan ydy o, i feddwl yn ehangach am benderfyniadau ac am bolisia. Dwi'n meddwl bod mae hynna'n bwysicach rwan nag ydy o, a bod ni'n sicrhau bod ni'n cael pobl sydd yn cynrychioli ni, sydd yn mynd, i gyfeiriad gwahanol ac yn meddwl am y boblogaeth gyfan dim am y pŵer a beth maen nhw'n gallu weithredu. Felly, dialog gyda gwleidyddion ar bob lefel sydd yn dal yn bwysig iawn, dwi'n meddwl. Menna, sut mae Nghomin Greenham ar cyfnod nawr di effeithio na ti, dylanwadu'r na ti? Wel, pwysigrwydd codi llais, wy'n credu, yn erbyn anhegwch, anghyfiawnder, pethau dinistriol, ond sy'n rhyfel oer ar hyn o bryd, wel, mae yna lot o ryfeloedd oer, ond wy bellach yn llywydd pen Cymru, sydd yn un o 147 neu 8 canolfan ar draws y byd mewn gwledydd, lle mae newyddiadurwyr yn cael eu carcharu neu eu lleisiau neu eu llofruddio fel yn Mecsico a rai gwledydd eraill. Yr un frwydr yw mewn gwirionedd yn erbyn y pwerau sinister yma, ac ni'n gwybod nawr am y pethau diweddara ynghylch y ffordd mae newyddiadurwyr yn sbïo ar eu gwybodaeth nhw, a hyd yn oed Llywodraeth San Steffan yn trio wneud yn siŵr bod dim hawl gan bobl i fod yn chwibanwyr os oes yna ddrwg yn digwydd. Felly mae codi llais yn parhau yn frwydr bydd yn Greenham neu gyda'r pen Cymru fel rwy'n gweithio gyda mae 70,000 o garcharorion yn Twrci ar hyn o bryd, yn yno am ei bod nhw'n sgwenwyr neu'n feirdd neu beth bynnag a cwrediad llawer ohonyn nhw. Felly mae brwydr newid trwy'r amser, a gwrth fynd yn hun, dyw'r awydd i just eistedd nôl ddim yn opsiwn, yn wedi gyda gwirion a phlant ac ati ar dyfodol.
Jill, wyt ti'n meddwl bod gwleidyddiaeth wedi newid? Fe soniodd Medi am yr angen i gael gwleidyddion sydd yn fodlon gryndo a chlywed. Ydy Comin Greenham wedi newid natur gwleidyddiaeth yn Mhrydain ac yng Nghymru yn benodol? Dwi ddim yn credu bod e wedi newid natur gwleidyddiaeth ym Mhrydain, a beth rydyn ni'n gweld ar hyn o bryd yw Llywodraeth Prydeinig sydd ddim yn fodlon gwrando ar neb, felly dyn ni yn yr un sefyllfa. Dwi'n gobeithio bod ni yn wahanol yng Nghymru, ond dwi ddim yn hollol ffyddiog bod natur gwleidyddiaeth yng Nghymru wedi newid digon eto. Ond dwi yn credu bod e wedi dangos pwysigrwydd ymgyrchu ar bob lefel, lleol, cenedlaethol a rhyngwladol. Ac erbyn heddi, bod ni dal yn ymgyrchu yn erbyn treidant er enghraifft, mae hefyd gyda ni rhywbeth positif iawn i ymgyrchu drosto fe, sef cytundeb newydd y Cenhedlaeth Unedig ar wahardd arfer niwclear. A mae hynny yn rhywbeth mae llawer iawn o wledydd bach yn aml wedi arwyddo yn barod, ond mae yna ymgyrch byd eang i gael yr holl wledydd i arwyddo a cytuno cytundeb yma. Felly, am unwaith yn y mudiad heddwch, dyn ni yn ymgyrchu dros rhywbeth sydd yn rhywbeth dwi'n siŵr gallen ni gyflawni, a mae Greenham yn rhan o'r holl broses yna. Diolch. O edrych nôl, y bedair ohonoch chi, a dwi'n gwybod yr ateb i'r cwestiwn yma, fysech chi'n gwneud hyn eto? Fysech chi yna ar y bus James Llangeitho, Jones Llangeitho? Fysech chi yna ar y motorbike? A dwi'n dal i gofio'r motorbike yn iawn i ni. A mor falch i dywel ti nôl yn y gwaith ar fore dydd Llun. Yr weithio ar motorbike. Fysech chi'n neud eto? O, na, fydden ni'n gryfach, chymod, mae oedran, mae blynyddoedd yn dydi yn wneud chi'n fwy eofn, bydden ni yn mynd, mae gynnau llawer mwy o guts rwan, nag o gynnau, chymod, yn ansicrwydd pam o'n i yn ifanc. Bydden ni yn sicr yn ei wneud o, a wneud o'n gryfach ac yn rôl ni ydy cefnogi y bobl ifanc yna mewn ymgyrchoedd fel gwrthryfel difodiant. Chymod, i cefnogi nhw ynde, a'r rhoid yr hyder iddyn nhw, a mae hynna'n rôl bwysig i ni rwan, dwi'n meddwl. Menna, dwi'n credu, dwi'n gwybod yr ateb, fysa ti naw hyd? A mi wyt ti naw hyd? Siwr o fod, weithiau, wy'n licio meddwl, dylen ni fod wedi bod adre'n sgwennu mwy, neu gwneud bethau ymarferol. Oedd gan Janet Dubé gerdd dda ynglyn â, should I go to the protest or should I go and plant mushrooms, neu rhywbeth fel yna, chybod. Y dilemma yma fel merched, chybod, ond ie, siwr o fod, dyn ni fynd. Jill, fysa ti naw eto? Fysa ti'n cerdded eto? Wel, dwi'n dyfaru nes i ddim cerdded yr holl ffordd, felly o tro nesaf fysyn ni yn gwneud hynny os allan ni, ond dwi yn sicr yn falch iawn o'r ffaith mod i wedi chwarae ran bach iawn yn Greenham, a bod hynny wedi ysbrydoli merched yn y dyfodol. A cwestiwn, a weler i ni, fysa ti'n neud eto, ond wyt ti eto'n parhau neud e? Ie, a hefyd yn teimlo bod ni'n rhan o traddodiad 100 mlynedd o merched Cymru yn gweithredu dros heddwch. A chymod, jyst i tynnu, chymod, na 400,000 o ferched Cymru di trio newid beth yn digwydd yn yr cyngraedd y genhedloedd, a casglu deiseb gwych sy'n dangos bod ni'n merched mewn traddodiad. Fyddai yna, dwi'n siŵr, a fyddai'n gobeithio fydd, os dwi'n mynd i rhywle arall, fyddai'n mynd â bobl ifanc neu pobl mewn oed efo fi. Dyna di, chymod, yn cwestiwn dros ni'n neud eto. Ydyn ni'n dathlu rôl menywod ddigon yn Cymru o ran y codi llais, y protestio, neu ydyn ni dal falle yn rhy barchus?
ac yn yn gadael i ddynion siarad cyntaf. Dyna dwi'n meddwl, dyn ni angen cofio am Greenham ydy bod cael y cyfle i bod yn merched yn unig. Mae hwnna yn newid y dynamic, a felly, ac yn falle mae rhywfaint o'r parchusrwydd yn diflannu wrth bod yn merched yn unig. Pam dyn ni'n trio, dwi'n siŵr bod yna resymau hanesyddol pam oedd merched i fod i behafio, doedd, 100 mlynedd yn ôl. A wedyn, i gwrthryfela yn erbyn hynny, dwi'n meddwl dyma ein galwad ni, dwi'n teimlo. Angen i ni fod yn llai parchus. Dwi'n credu bod y 5 sy'n rownd y fort. Bach yn amparchus. Dwi'n credu, ac yn falch o'r ffaith. Wrth orffen, Nghomin Greenham wedi bod yn iconic, mor nodweddiadol. Pa ymgyrchoedd sydd angen y math yna o fewnbwn heddi? Tasech chi yn dewis un ymgyrch, a dwi'n gweld Gwyneb Medi, cwestiwn anodd. Le fysech chi'n Nghomin Greenham? Mae yna gymaint yn dod ond chi'n bod, yr un difrifol ydy newid yn yr hinsawdd a gwrthryfel difodiant XR ynde. Ond gai ychwanegu un arall ar ôl y ffasiwn 19 mis dyn ni wedi gael ynde. Dwi'n meddwl bod ni angen polisia ag ymgyrchu ynglyn â y bwyd dyn ni'n fita a'r iechyd wedyn mae rwy'n yn gael o'r bwyd dyn ni'n bita ac i'n meddwl bach i ynde petai gyda ni wleidyddion ac polisia o sut yda ni llesiant pobl a'r hyn dyn ni'n fita, be dyn ni'n elwa o hynna ydy iechyd da a bod hwnna drwy'r boblogaeth a dim just ym Mhrydain ynde ond dros y byd, felly dyna dwi'n meddwl hefyd, chi'n bod, un o'r pethau bach ar yr ymylon, ond mae'n bwysig iawn dwi'n meddwl, bwyd a iechyd sydd yn dod â wedyn mewn gwlad fach fel Cymru, os dyn ni'n bita y bwyd sy'n cael ei dyfu'n lleol, mae'r economi yn ffynnu yn diwedd. Diolch. Jill, lle fysa Nghomin Greenham di heddi? Wel, dwi wedi sôn am y cytundeb a'r wahardd arbenigedd ac dwi'n cytuno fod newid hinsawdd hefyd wedi bod yn rhan ganolog o'n waith i dros y blynyddoedd diwetha. Ond dawys, falle ddim ymgyrchu, ond nath AR-LEIN sôn am y deiseb o fenywod Cymru at fenywod America yn 1924, a dyn ni'n paratoi i ddathlu camlwyddiant y deiseb honno, a gobeithio bydd ni'n gallu mynd â hwnna i bob cymdeithas yng Nghymru i ddathlu fe nath y menywod pryd hynny. A hefyd, mae yna gerflun hyfryd o fenyw Greenham Comin yng Nghaerdydd wedi gwneud ac mae yn neuadd y ddinas o le nathon ni ddechrau cerdded 20 mlynedd yn ôl. Ond mae mewn cornel fach a dwi'n credu bod e'n amser i ni dynnu hwnna mas a roi lle llawer mwy blaengar i hwnna falle yn y Senedd neu rhywle i ddangos i lot mwy o bobl beth oedd wedi digwydd yng Nghaerdydd 20 mlynedd yn ôl. Diolch, Jill. Falle mai dyna yr un neges o'r digwyddiad bach yma yw bod ni angen meddiannu y cerflun yna a'i dynnu fe mas o'r gornel a rhoi yn flaenllaw o flaen neuadd y ddinas neu lawr yn y cynulliad yn y Senedd. Menna, lle fysa dy Nghomin Greenham di? Wy'n credu mewn hawliau plant, nes i brosiect gyda cronfach efo plant a cymoedd i fenywod nôl yn y 90au ynglyn â stereoteipio merched a gweddau treisiol. Ac rhyw brosiect 2 flynedd oedd a des i mas o 2 lyfr. Gen i weld llawer mwy o egni cael ei roi yn ysgolion i ddelio gyda agweddau tuag at ferched, agweddau hefyd. Beth disgwyliadau ni o fechgyn a gweithio
tuag at wella cyddealltwriaeth o hawliau yn aill rhyw ar llall a sawl rhyw arall i ni gael bod yn wleidyddol gywir, ond mae yna le fanna, dwi'n meddwl, i ysgolion i wneud llawer mwy, ac fanna byddai'n ffocws i heddi falle. Diolch. A dwi'n mynd i orffen gyda ti, a weler i ni. Ti wedi sôn am y ddeiseb heddwch, mae Jill wedi sôn am cerflun. Be fysa ti'n neud? Wel, dwi'n eisiau ni cofio bod yna gymaint o llefydd ar draws Cymru yn cael ei meddiannu rwan gan milwyr a gan rhai sy'n paratoi am rhyfel heddiw. A felly fyswn ni'n arwain ni gyd ar peredyns ar iepynt. A dyn ni yn mynd mis Hydref gyda gwenoliaid mae Tanwen wedi creu allan o'r clai epynt. A byddwn ni'n mynd gyda'n gwenoliad yn yr gobaith dawr wenol yn ôl i'w nith ar ôl Waldo yn ysbrydoli ni. So dwch efo ni i epynt. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr i'r bedair ohonoch chi. I ni wedi symud o epynt i ben draw'r byd ac yn ôl i Nghomin Greenham. Diolch i'r bedair ohonoch chi. A dwi'n credu bod yna sawl ymgyrch wedi dechrau yn fyna yn bendant sicrhau bod y cerflun yna'n dod allan o gornel neuadd y ddinas. Dwi'n credu bod hwnna yn ffocws i ni wrth bod cymdeithas yn agor lan eto. So diolch yn fawr iawn i chi gyd am gymryd rhan heddi, a fe welwn i chi yn yr Eisteddfod gobeithio wyneb yn wyneb blwyddyn nesaf yn Tregaron. Diolch.